لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصول وكليات من أصول تفسير وكلياته للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله برحمته الواسعة. Lenki o wa o darsu 11 ndi ŋa. O na kan noxuya الكلية الثالثة. Kulla sikkandi o na ken ɲa di. Ma ke a yeti, وهكذا ku sikki yani أعظم الكليات. Ho ka humantu benu Qur'ana ga digami kamma no kuntu su ka humanten ŋa. Ku sikki an xora su su ka humanten ŋa. Ho hanan ni kan nan xaxay معرفة حق الله. Alla haqqen ŋa ken tuwaxu. Ken ŋa ni التوحيد. Ken ɲa ni kulliyatun po hanan. A ya ni ho xoren xaxay. ثانيها, a hillandin ni kan nan xaxay, معرفة حق رسول الله صلى الله عليه وسلم وتصديقه. Faren pakken ŋa, a tuyen ŋa صلى الله عليه وسلم, a ra tonŋunden kaxa. Na koyi a do kebe ga ri tonŋuɲen. Idan, sikkandin ni kan nan xaxay, البعث والنشور, ken ni ullen qiyaman kota. Idan yere lenko hay kene kan nan xaxa de الكلية الثالثة, kulliya sikkandi. صحيح. علامة السعدي رحمه الله: ويقرر الله المعاد. Alla wa sage dingiran ŋa, a wa ken cabatindini Qur'anu di. المعاد, ma ke a yeti. An ga na ti الميعاد, ken ni ɲina ɲa yi. Amma المعاد, ke ya ni sage dingiran ŋa. An ga mi'ad, ken ni ɲina ɲa yi. إن الله لا يخلف الميعاد. Ken ni ɲina ɲa yi. Amma المعاد, ke ya ni sage dingiran ŋa. Ken ɲa na an ga yi gonu ŋa ليوم الميعاد. Gella kama ŋa na do ɲina ɲa yi. La ba, warni. Ɲina ŋa no. An ga na golli duna de qiyaman kota ŋa tugene te ken ni ɲina ɲugoy. Amma ga na da المعاد, sage dingira ɲa yi. An ta tini mi'ad, an tini المعاد. Sage dingira. صحيح. Ken ɲa ni Ibn al-Qayyim kitab ko toxoni mana Zadul Ma'ad. ولكن تساهل ŋo su ko man tenke do tini Zadul Ma'ad, warna lingi la kundangani. Zadul Mi'ad, ken ŋa Zadul Ma'ad. Sage dingiran ti la handa. Ba ke a he. المعاد ke ya ni sage dingiran ŋa qiyaman kota. علامة السعدي ti: ويقرر الله المعاد. Alla wa sage dingiran ŋa, a wa ken sabatindini. Amma a na sabatindini kan moxo Qur'ana di, yala ko safihi nga hamini moxon be, a na foto ɲarti ma mani. La, a wa sabatindini kan moxo, بذكر كمال قدرته. Ta ken Allah سبحانه وتعالى ra nen timma en pin konŋen ŋa. A wa laxara kota sabatindini kan moxo, Alla ra nen timma en pin konŋen ŋa, Qur'ana wa ken konna, Alla ni ra ne a na ɲi ho su ko mantenda, a ti qiyaman kota warni a warni. Soron ŋa korosini wa tugene ti gollen ŋa. Idan madama ra ne a na ɲa ga da ko a ra ne en xa timmante ɲa na ga da kebe ko a ɲaana. Nke da nke xumbano wa tuno wa tere ko katta ma duna ga gire. Xumbane a ra ɲaana tunka ɲugon ŋa. Baka he. O ra tini xumbano wa tere ko setundini tunka ɲugon korna men kamma na kune layin kollan a kalla do wuron ŋa. Parce que sento kuda, sebe ko da na ka sinte ɲeni. Amma Allah سبحانه وتعالى segume ɲana, segumaxun xa ken timmante ɲani naxa senta di. Idan madama ken ga da koni nanti qiyaman kota a ri na wa ɲaana, a ga da ko moxon be a ɲaana warni segume ɲanda. صحيح. Idan tunka, Allah سبحانه وتعالى qiyaman kota a wa sabatin Qur'ana di, بذكر كمال قدرته, tara nen timma en pin konŋen ŋa. وخلقه, a do Alla taganden ŋa, للسماوات, kanpato ɲeri dangani, والأرض, a do ŋuɲen dangani. اللتين, i kun pilli be gani. صحيح, اللتين. Yere. اللتين. A ga ɲi, yere ga ɲi, rafun banŋe, a tini اللتان, amma اللتين. صحيح. I kun pilli be ya, Huma, i hilli ya, akbaru, i ga n xora, min khalqin nas, dinanta soron taganden. Yere a ti akbaru, a ma ti akbara, walla akbarata, a ti akbaru. Baka he. Yere o nto lene nere war ni na sabu ɲa. Keme ŋo maxa surati Yusuf di. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا. Ahabbu, soro hilli ga an konni, xiti kam moxo, ahabbu, idan yere ga akbaru. Amma, inshallah, Allah nda dimas, alhadirin ten koyoy, o dar sunga ken kamma, do ken jawu do, on tamile ne katta yere. I kumpilli be ga n xora, min khalqin nas, dinanta soron taganden ŋa, taban, Kammun do ŋuɲe in xora dinanta kammun taganden ŋa, dina, kammun do ŋuɲen taganden nan xora, an xota dinanta hadamarenmen taganden ŋa. Allah be ga ra kumpilli taga, idan ken ŋa na ti qiyaman kotarni yala ŋa ken na karni wa. An tonŋundinten ŋa te nan ta yanda hadamarenmen taga, an tonŋundinten ŋa te nan ta yanda kammun do ŋuɲen taga, ku benu ga n xora hadamarenmen taganden ŋa. Ken ŋa na ti qiyaman kota, i wa hadamarenmen tagana na wulli, yala ma qiyaman kota sabatindi wa? A da sabatindi. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. Kel Qur'ana ŋa yandi. وبأن الذي, a do nanti tunka ŋa tunka kebe, بدأ الخلق, a ga ra taganden joŋa, قادر, a ken ni rane a na yi, على إعادته, taganden caganden kamma. من باب أولى, ken ɲa na gelli hollaxe ŋa kebe hawlanten ga ni. Idan, sere be ga da hon tagana xaso. A da gurja, a ti wa sagana tagana xoy ga ra taga moxon be. Yala o tagay hana ke ken taxoto dinan tagarni hillandi kebe ɲa. Warni ho hana ke a ɲa joppana yala ra ɲana maranta ɲanan xa da taga fila na ɲangi kundun ŋa. Hillandi ŋa bil aks, khibra, a wa to a xun ɲugonu kitanga ɲini ken ma kama maxa ho hanandi. Yani ken hadamarenme ɲi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala i su ni bane ɲa maxa tagay hana ken bane, tagay hana ke do hillandi ke i su ne ɲana kamma. Ama nan petin nanti ke an ne wa kamma dinanta ke warni a hincuni kannan xaxay ko ɲa a ga na ta ɲanu xube fayakun ken pincane wa ɲana. Sahih, tunkanti وهو أهون عليه. Idan, tunka be ga da taganden ɲa ta hana ŋa rana ya na ɲana ke ŋa na taganden cagandi, wa hakada sagande ke ken ɲa na gelli hollaxe hawlanten ŋa, mana a ga na hari hadamarenmun banŋen ŋa, saganden na wo dinanta joppaden ŋa. Soron pilliran ŋa, ولله المثل الأعلى. Moson bana da kata ganda ŋa be su ta suro. An da teren ko yanti ke kamen ta ginda ŋa ni. Moson ŋa tana di pelundo mana mana nu lisiga ŋa ti xani tagandana ɲen. Make a yeti. Idan an ta xana ke kamen taga. An ke an ɲa kanen xa an na ŋa banga liminna. Ho kurumba ke banŋe ŋa parce que an ta ku mara way marantay. Make a he. An ga ma daga no amma ga ɲa maxa, ho ya an ga nta kebe moxonto. Amma bane ke an killu ta hunte ŋa da men dabara a surono dinanta ho hana ke. Enta ke hadamarenmun banŋe ɲen. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, xibare ken tarna di warni ho ho ne ɲana kamma. Ho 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 te ta kamma. جل في علاه. وبأن الذي, a do nanti tunka ŋa tunka kebe, أحيا الأرض, a ga da ŋuɲen ŋalindi, بعد موتها, a kallen palle, yani a kawayen palle, ŋuɲen ŋa xa xonda xa i soken kayindi hoho. Ken palle kinen baxatin nare, a na kawa ken ɲa kana kalle kay, قادر. Ken tunka ni rane a na yi, على إحياء الموتى, kara hurun ŋalinden kamma. Idan tunka ŋa kusu ka humanten ŋa, a ga da kubenu koni kundu Qur'ana di, kuwa koyini nanti qiyaman kota da sabatini warni segume be ga ra kusu ɲa, ken ga ti wa soron ŋullini qiyaman kota, a wa ɲana segume ɲani. ويذكر أيضا, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa hin kondini xadi, Qur'ana di, أيامه, a kiyun ŋa, في الأمم, ummatonun di. A kiyu mana kan kiyu, ummatonu benu ga dangi ga da Allah kuta, a ga da golle be tara kun ŋa gelli yangan xaten ŋa, a kun xa ga konni Qur'ana di. I da Adi gan kon palaki, Samudan kon ma toxono, i ga halaki. Nuhu soron xa ma ɲa kisano, i ga halaki. Lutu soron xa ga i ma ɲa marawtano, i ga halaki. Ken di ga wara dagana. Idan ken ŋa segumaxo ɲa ko kebe ga da kun palaki, ken ŋa na ti wo wullini qiyaman kota, yala sikka wa ken di wa, qiyaman kota sabate ɲuga ha kene ken. Wa hakada ku benu xa ga da Allah batu, nema be ga ɲangi kunda ŋa ni, ken xa i go koni. ووقوع المثلات, A do mani, a do misalun xaxa, kun xaxa ɲaŋen ŋa. التي, ku benu, شاهدها الناس, soron ga da sedi kun ŋa, في الدنيا, duna di. وأنها, nanti kun misalu be hakene ke soron ga seda duna di, نموذج, kun ni hadarindi ho yi, kun ni dehondi ho yi, kun ni misali yi, من جزاء الآخرة, gelli laxara tugaden. Idan, hinu benu ga ɲa duna di gelli, ku benu ga ɲaŋi misalu gaburi tunka ŋa di kono dangana Qur'ana di. Hisri ɲaŋano ŋa i tugade ɲa ke, hibri ɲaŋano tugade ɲa ke, ku i da Alla kuta ke dingira ke andi kita, ku i da Alla batu ke dingira ke andi kita, ku lagaru ɲa ke, ku ga me lagaru ɲa ke, idan kumbe hakene ke i ga konno Qur'ana di. Ken pay kene misala dangana, ga de honde ɲano dangani. Duna di batano ndo kutano maɲa bane lagarundi, qiyaman kota intar ɲa taxu dingira bane xay. Sahih. Idan ke su ka humantenga mani sabatini, awa qiyaman kota sabatan. Amma namudaj, o dangayi nan xaso, ani kan nan xaxay mana ho kebe ga ho misale. Masalan, indala hi dingiran dabar nina, namudaj ɲugo dabari. A ga nda tagana ga na ɲa kunda, laxe na mbugu doru, fenêtre na mbugu doru, mana holomboten na mbugu doru, taxu dingiran na ɲa doru, watin kada namudaj. Walla ken ŋa a ga mundana gollu benu dabar jamanen noxondi, ke do ke a ɲana, ke do ke a ɲana, na kun kay tun dabari, yani na misalen de honda ga dangani, watin ke a da namudaj, hodde pe ŋa yere, mana ngani kebe. Sahih. Idan ke a hay kene kulliyatu as-salisa. Kulla sikkandi ken ni kan nan xaxayi, البعث والنشور, ma ke a ke. O halle na ke xara Allamatu Saadi dan ke din. Yani ken na tanga, Allamatu Saadi a ga ɲaganda ni mornun kinoyi. Kulla hana hillandi sikkandi a ni newno dangani moxo siri. Walakin amma kundu gala bas, basun tatay. Ikhwani, kebe hakene ke أصل عظيم, ken lesil xore a ken ŋa ni, ke kulliye. Al-ma'ad goni. Kebe hakene ke, batu xore a dangani hadamaren men birendi. Na sabu ɲa, qiyaman kotan ci ko ga telengono. Qiyaman kotan ci ke ga gadi, o ga sabar ni balawnun kamma dunadi. Idan kebe hakene ke ya, Allah subhanahu wa ta'ala da ke sabatindi Qur'ana di, قرره الله في كتابه عز وجل بطرق متنوعة. Allah da ke kulla sikkandi ken ŋa ni qiyaman kotay. A da sabatindi kitaben ni ti killuya, kubenu none no digan ke gani. Ho hanan ni kan nan xaxay, إخباره سبحانه وتعالى عن الحشر والمعاد. Allah subhanahu wa ta'ala ga da xibar ne nanti ulle ŋa no sage dingira ŋa no ŋa. والله خير الصادقين. Makahe, tongunton po siren ni koya, Allah subhanahu wa ta'ala. Idan, madama Allah ga da xibar ne ɲa nanta wa ɲana, ken paxati ŋa wa ɲana sikkantano ŋa, tunkanda sabatin. Hillandin ni kan nan xaxayi, يذكر العباد بنشأتهم الأولى. Allah subhanahu wa ta'ala hada to komon ŋa, a wi simmandini ti i tage hanan ŋa. Na koy nanti i ga di taga ta hanan ŋa moxon be, i warni taga, tagaye tanai kebe i ke Allah subhanahu wa ta'ala i me gara kella kutu. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Idan, no simmande hakati go dangi, yala hadamar me a ɲino ŋa wa? A ma ɲino ŋa. Et puis an ken be ha kene, masalan, ku dan ka hakati, kamo litine, yala ɲino, manga din xawai ranga giji mun katta. A ma ɲino ŋa. Idan nan cimman nan du kota go dangi duna tunda a ma ɲino ŋa. Alliya, idan kota go warni, ken ŋa ni qiyaman kota ŋa du ɲini ɲon kay. A linganda da, a ma linganda su, a ŋa du ɲini non. وهكذا الله سبحانه وتعالى sikkandin ŋa, walla ho hana kan ŋa na hayindi kayfin ŋa, yigo manindo ya gare maninda kahuma me, kunda ɲa mani lemme ya, make ahe. إذن من نطفة أمشاج. Gelli mani a kebe ɲaxambinten ŋa ni. Idan sikkandin ŋa, o nta gilando ɲaana lenki xanne ke di. Ken ɲa na ho koni, ho kebe ga n xora dinanta, hadamarenmu n tagayen ŋa. Kammun tagande, ŋuɲen tagande, misalen ti, misalen ta ga da wutu noxu tana, a da kammu ke taga ma misalen ŋutu noxu, ŋuɲen taga ma misalen ŋutu noxu, a do hube gi naxa. Idan kun taganden xa ga kammun do ŋuɲen taganden nan xora dinanta hadamarenmen taganden ŋa. Idan kebe ga da ho xoren taga, ken ŋa na ti ho tagana hube ga loxa ken po xoru xoreya. Yala hakkarante a kutande no ken di wa? Abadan. Naxatande, Allah subhanahu wa ta'ala da banganden xa ga ɲa nanti qiyaman kota sabatinte ɲa ni. A di tunŋa, a da sunnanunŋa, a da kun bangandi ummato hanon xibaren. An ke ɲimme nan payinde a di gan kondi sembe tunkanŋa, dammarahum, a di halakini gurja kota ba. Sahih, ti honpo moxo moxonten xa ga gide ma giri kammundi na ɲeri kamma koy. Sahih, mani hanke. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Hanke a di yanga kata tikari. Xa hayni kata Luti gan konŋa. Musiba nga giri dangani muɲendo kammundi. Kamite xa kebe gani giden xallenŋa. Ŋuɲe xa kene ni i dingiran xa gana ken boxoti. Na illan kuppa. Fajalna aliyaha safilaha. Samudan konpin pugunten tanŋa. Kebe ga di xa kita. Idan, Fir'aun, a ga hinta gelli ho mugunte a maxa. Qarun, a hinta gelli hi mugunte Hamanu i naxa. Idan, a ga da hanan gumu ku benu xibaren koni, ken da koy nanti ke duna heti sabati duna, amma kota wano ŋo wa daga na ken ni sabati ndingira ɲa ɲementano, kebe toxo ŋa ni nanti al-ma'ad, sage dingira ke ŋa ni qiyaman kota. Sahih. Karagando na lagari ke ŋa, a wa gelli ho ŋa ho kebe. Allah subhanahu wa ta'ala ga na ken bangandi, na ko qiyaman kota sabatinten ni. A da a misalu ɲugo koyo gelli duna di na ŋalin dunya. Gelli duna di a da mani ɲa, a da hurun ŋalindi. Wa hakada Qur'ana da ken koni ti gaboyen ŋa. Suratul Baqara bane karago wa noxon. Ku benu ga ti minda Allah ŋari. I kara ken palle tunkandi wulli. Make a heti. Gumbo ŋari ke sabe di ken kaman ka himpeti ho ya mugunte ŋa ga kamma. Yani na yaxare. Na yaxare xibare ŋari ke sabe di. A himpeti mani ya kebe mugunte ŋa na ga kamma. An ga tere xa ga soxe ŋa no, yala na yaxare ɲani walla na yigo ɲani. Make a he. Innal baqara tashabaha alayna. Make a heti. Al baqar, yala farqu ɲani wa baqaratun ado baqarun walla a mani ni ken xawano ŋa. Sahih. Idan, sikkandin ni kan nan xa ga i ku benu ga wuru kallen ŋa. Make a he, wujunun coro. Ni kari ni wulla ga mugunte ta ga ya. Naxatandi kebe gari debe gurjanten ŋa ga kayfi nanti kammo ga na Allah subhanahu wa ta'ala ga ke wullini kundo kundo. Tunkanda imme kari kame sine nan jaga wullini. Ke ga heti ko mugunte a ga maxa. Yelungu ku benu Ibrahim ga da muru Allah na hokko ya kebe gi yidinni sabatindinni na dankara hunjidi maxan ka sikkanti sondomen ŋa. Na yelinŋu ku kari tunkan nan cagi i wullini xa ga di ke xa yeti ho mugunte xa maxa. Suratul Baqara bane karago hakene ke a da hurunŋa li, a di hurunŋu li duna di. Musa soro ko a di wulli, ku benu ga ti minda Allah ŋari forte, ya gandi duna di. Make a he, kara hure kebe xa gara me so xa xibaren di, a xa ga a wulli duna di an ce he. Ken palle xa ga di, jama tunkanti, wa hum ulufun hadara al-maut. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. Make a heti, kebe hakene ke ya, ka gelli dingiranun ŋa, ay gonu ŋa mamungu ke, tago sote do do mi, jumangal mama ko ɲana no ŋo da ke aya kara sallendi. Amma halan curondi. Kutte ken ta munda na timmandi. Sahih. Idan, wujunun coro ɲani tun kamma hakken ko da nanti kana ti wa hum ulufun, in wujunun ga bunni. A di kari, a di wulli. فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Wujunun coro a di kari ni wulli. Ke ga be gari a di haren tibare. Ay me bane a di hare. Na kari na haren kari nan jage maɲana ni su wulli. Sahih. Walakin yala haren wulli ama ma wulli. A hare. Aha. ثم نكسوها لحما. Warni, i ti haren wulle magari. Honu bara nanti haren ma wulle, amma jaman daga nanti haren wulli. An ga tafsir ŋa na ri, hono xa murtini na mbugu. Wajibi ɲa ni, i ti warni, ay me wullen koni, ken koni. I tin xa yala haren wulle kelli wa. Ha? Kuti i tarike. Warne a taxuna hare ke hay haren ko tunga gilla tunga kapame maga wullini. Idan so re lingoye ke ti ay gonu laganta aya su to kono mi ga wartin. Haren wulle a kono Qur'ana di. Ha? Hayindi kattan parenga kam moxa ga no ga wullini. Maka ayete. Kam moxa ga no ko tunga kapame, tunga kapame. Kam moxa ga no ga hatellone. Maka he, harenga wulli, falamma tabayyana la, harenga wulli bira, me bira kaza ga banga dangan. Idan haren wulli. Ala na tanna mufassir nan diga men cuti, wan cangindini Qur'ana mi. Ay wonu koni. Walla na nan joro. Kenya na ngana ti wonu da. Tafsir kitabe nci tu, tu, ya, no san da futu. Ken be da sun tawti. Sori gona no ku merante konni. Orante konni, warne turunten tawtu. Amma e kama non kano nga warne hono kam muradu ni na soron cankindia. Kun tafsir nu nga non. Sahih. Idan Ibrahim yelingun kaga, i gaga, i ga wulli. Isa gani kubenu wulli ni ken ka hukunten tagai. A ɲa Alla ɲaagana, Alla wi wullini. A ke ɲi me ma wullinde, ɲi wullini ti mane ti Alla duŋe ŋa. A ɲa Alla ɲaagana, Allah subhanahu wa ta'ala ni wulli. Idan, ke su ko humanten ni maniya, na sabatindi nanti qiyaman kota a warni. Wullen ŋa a warni. Idan, ikhwani, kebe hay kene ke ya. Ke ya gelli kulliyatunu ncikandinŋa. Ku kulliyatunu benu hakene ke yi. Wa gelli honpo xorenŋa xaranŋa nangan xawa nan taxa sadi, ay wajibi ŋa na a kamma nan taxa su Qur'ana di. Aya su a ga da xara nan taxa su ku sikki di. Ho hana tawhid. Tawhid be ga aya ke da nan taxa su ken noxondi. Hillandi fare alayhi salatu wassalam a tongondiye be ga di. Aya sunta Qur'ana di maganta ga da tongondi nanti faren ni ke faren ni. Awo aya sunta di magara sabatindi nanti Allah bana ni bati honga. Maka ayati. Se kandini kan nan kagai. Aya suga Qur'ana da ngana taga senya da wa ko ni nanti sage dingira ngana wonta to dingire yere. Allahu akbar. Warna gana ti xara golli sire ɲa ɲa tu gaden kinna ga minna laxara. An na ti xara golli bure ɲa toxono, a ga tugaden kinni min, an ga na golli bure toxono, baraje ɲa na xay. Laxara, an ga na dabari xa, xa junubu. Ay goran kitta duna den xa timmene min na laxara. Idan ku kulliyatunu sikka, an ga daga Qur'ana noxusu, an to axun na ladi wano ŋa. An ke ŋa ma ŋa ri ɲinku ga ŋa walla taxa timbala ku ga ŋa, ken na ɲa bara, an na wudan taxan. Amma i wa Qur'ana noxuntu sui. Ay gana ke a ko wal fajr, ken aya ɲa, ma aya ɲa he. Wal asr, aya ɲa ni ke. Ko ama ku ho ko ni tawhidin di, i ma ho ko ni faren kay farnaxun di, i ma ho ko ni wulle, ndona ti, i ma ho ko ni warna an ken pahamen ken pangani kebe, i ma ho ko ni. Amma tanan pahamen ngani hami sahanti kebe, wal fajr kebe an ga yarna kamma ada, mani ko ada tawhidin koy. Makahe. Wan wal fajr kebe an ga da gara konna yankandi. Allah be gara yankanna di gan kanne ngani abane ani bati honga gan kawa batini ho tanaranta kitabe yankandini. Makahe ti tawhidin li. Ken palle wal fajr kan ndam kan ken da gara yanka katta ke fare ay. Ma yanka katta ke nyimme ay. Idan ken da ko ken ke fare ni to mun denye. Idan an ga na tongondi ti Allah, nan tongondi ti ken ke fare ya, wal fajr ga yanka ke fare ke be kamma, tongondi ke barajen kitte min na arjanna qiyaman kota. An ga na bara tongondi a junubun kadan kitta min na. Qiyaman kota hara igo ganan kitere, gelli gide gana iran kamma walla hange gana ɲola dorunga. A timmene qiyaman kota. Qur'ana noxo anta di kusiki gantadi. An ga ta gana ko ni tananti nan di ngari, i ga soron tankini gene ne linga woy. Ko ne ko ya ummanya. Sere nga tinanda linna tongun ko yanga, linna hamisa anten kinanga nga tini ay. Ntoxi moxon. Ko an ga ko nga liti kara tafsiri ke kunta gilli ken kamma. Bo an tafsirin do kara de. Maka tongumo ngano i wa tafsirin kamma i gabon nar na ku gabondi. Dunanu kunju ga tananu ngano nga inta tafsiri tu yi yon killu ngun kon wala gara kebe gari xaram moy. Ke ga dunanu kunju. Kara tafsirin tano ŋa, yala watunu Qur'ana xa Makka Qur'anan baane yani, walla Madina Qur'anan baane yani. Idan Alla digan xanne ɲani. Alla hame kinni ko Ali gara ko mo, Alla hame kinni sere ko adi, anta kinna kama xaramoxo may. Awa hame kinni sere ko anta kinna habay. Maka ayati. Idan hame ga kinni sere ŋa, an ga ɲini kenta kinni tana ŋa. To ken tabu da Qur'ana hatajini, o na gara soro ŋa, soro benu ga to, o na tadabburu ɲa de, tadabbur ti anta ɲana tinga na goy de. Qawaidu ɲa no ŋa ko Allamatu Sadun dan ko kitabu menu, qawaidu ɲa no, o na ko a garna, o na katina Qur'ana manan pahami. Maka ayati. Ku kitabu na hanne ke ya inan pahamindini Qur'ana ke ya manan ŋa. Amma an ke ŋa nta ku munda, an ga wajunde ɲa munda kun kitabu ŋa no, Alla ti ɲa karama. Ko sahanten ŋili, rubama, an ga ni na taxanden ti men holan punten do gare ni, kun ka kitabu ŋa no. Alla daga na yine, kamusu tintanga, munjudu tintanga. Amma n ga lay hame ɲa, an na Qur'ana manan pahami, an na hadisa ɲa manan pahami. Ku an xa me na kati nan pahaminde. Sahih. Rubama an ga na sigi sere go nanti aya sunta Qur'ana di, kalma sunta Qur'ana di. Hinu sikki maganta ga da ken ko, amma nan bi ku hinu sikki wota na wano ŋa. Mallen ko dar sunna ku hinu sikki a kamma. Kalma sunta Qur'ana ni, harfe sunta di maga da ko nanti Alla ni bane tawhid. Alla ni bati tunkan. Hillandi ka harfe sunta Qur'ana maga da ko nanti fare ni tungun ke fare ɲa do ke be gara sa ante ɲen. Alayhi salatu wassalam. Sikkandi harfe sunta Qur'ana di maganta ke harfe da sabati nanti kiyaman kota non. An ga na sigi hoy kundu na kona daga na tinan turi. Maka ayati. Amma a ga na ɲa ŋa na xara kundu, masalan, ken koto do kulle hanan xara, hillandi, sikkandi. Ken palla ga na ka ma me aka manga hame kita. Maka ayati. Idan, a tunu nanti hinun pogoren ni tawhidi ɲe. Hinun pillandi ni kan nan xaxe al-imanu bir rasul. Nan toxon ti fare ŋa alayhi salatu wassalam. Ken palla hamini hinun cikkandi ni kan nan xaxe. Ken na nan toŋundi ti xiyaman kote. Tawhidi ŋa nta sere be maxa, an da kara dumene jahannaba. Sere be ga ma toŋundi ti fare ŋa, an da kara dumene jahannaba, digamen ta ken kamma. Sere be ga na xiyaman kota na kari, a ɲa kafiri ŋa ti Allah subhanahu wa ta'ala digan kanne ŋa, kafirin xa dumene jahannaba. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. Tunkanti yemmun da garantan koni ku benu ga kafirinaxu, nanti ku ŋa i nta wulli. Idan ku sikki sangani na kari kafiri a na kamanga. Sere be ga da na kari. Sere be na toŋondi ti a kamanga mumina no wa do xeeri dikki. Maka ayati. Idan manna kutuwa yaqinan dan kanaxun tuwaxun ŋa. Nanti kuni kulliyatunun cikkandi ɲa. Ken palle Alla nda kotarinten koyey, o warni kulliyatunun kuttendi, o joŋene kan nan xaxaya, Qur'ana da soro benu ga da faren garandi nan bara dina ke na so Qur'ana da kun xiri kammo. Ke angel humpo hammintengo, warna gonda simma, ku benu ga bara dina ŋa walli ga ra faren cuwa walli ga bara silama ŋa, o na ka hambane ɲa ni xannen kutu. Walla o ndi ŋa to ni utuni tedi gede ɲa di doru ŋa. Qur'ana da kun xiri kammo. Faren di xiri kammo. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ana ke noxon da di xiri kammo. Idan kotarinten ŋa, ken ŋa gelli hompo hamminten ŋa, ken ɲa ni kulliyatunun po naxasandin. Ballano i xilli kammo katta dinan. Warni kebe ga toŋondi ken xallen nan new, na dinan banganda da toŋondi. Xa kebe me xa ga bara yala o na toxono kundu ɲa yi, la xillan ko na xilli kammo. Na imben kutu toŋondi ken ŋa o nan ceda di ke heti. Idan, i watini ken dangani da'watul mubtilin. Garandano ŋa, ku benu ga bara, kun xirindi moxo. Arno al halan curondi, arno kanda lenki da summa gilo moxo siri. Haju ni ko dangani. Sallallahu ta'ala wa sallam.